Amalawa nzanga ndikubirira nonse muli bwino kumene muliko. Chisomo cha Ambuye chili nanu, ndikubirira chisomo cha Ambuye chili nanu kulikonse kumene muli. Masanano tangoti bwende ka update akuluakulu madera ena sidakachitika Chemiston pakali pano amaumawo akuyenda kuthamangathamanga kumapita ena mmafakitali ntchito atumwa akapanga okacheki ngati mmenemu muli anthu obwera amene akugwira ntchito kuti athamangitsidwe. Dzulo aphwanya manyumba anthu, athyola mashopu. Right now also ku Durban ku Claremont kwa Ndabeka kumene konso kwavuta mpaka na boma latumiza asilikali amene ali on the ground amene kunde kwathyoledwa mashopu mpaka na kuphwanya ma ATM koma bwino wake zima ATM ziyamazipanga mokuti ndalephera kuphwanya koma mashopu adakathyoledwabe mpaka na kwatumizidwa asilikali. Akuluakulu zinthu sizili bwino pa ground. 30 June ndi amene wadutsa komano monga ndinanenera maposti ena apitawo masiku apitawo kuti 30 June dzina chabe chikha chiyambi cha moyo wina. Panopa tayamba moyo wina Amalawi ambiri sapange relax to basi 30 June uja wapita zatha ndiye tiyambireso ma birthday party, tiyambireso mabanki nkhonde, tiyambireso kusonkhana zosadziwika bwino. Amalawi tikuyereketsana. For right now anthu azimene amayembekezera sizidatheke. Ife amayembekezera kuti pofika dzulo lija tonse tikhatha mdziko muno koma tilipo ambiri. Ndiye plan yawo no sangapangenso zimamatchi ngati chimene chakuti pa 30 basi tikupanganso chimatchi. Ayi, pano matchi and matchi imene zichire zikangopanga target anthu akuona nikagulu Amalawi ka anthu obwera muzikhala ma target. Ndiye pakali pano tisintheni kachitidwe ka zinthu. Ngati muli ndi birthday party ngoyitanani azinzanu mukakhale m'nyumba mwanu nophokoso. Zamapange nkhondezi tamapangirani pa WhatsApp group, muzingopangira pa WhatsApp group. Komanso azibusa machechi please tonse ndokonda kupemphera koma right now tigalengete lwamula ku down faphakira ajanena kale kuti ayambaso panga target machechi fakuzoti machechi momwe makasonkhana nukhano khobwera iwo ajasapempheratu Jones babilo bo bibo Jones medzi sapemphera ya iwamadzo kuthamanga nzindodo kumenya anthu kuzoza anthu kupha anthu iwo ayangadza mizimu ndi anthu aza mizimu amakhala ovuta kwambiri. Ndiye please azibusa is right now kuti no mutsegule ma Facebook page muzilalikira nthawi zina pa live. Akhristu anu ambiri ali mmafoni muzoonana muzipatsana uthenga pa live kapena zipempherani pa WhatsApp group. Koma zosonkhana mmene timachitira tili ndi machechi kuno kwa Malawi ngati ma barber shop kona to kona zimezi yakwa kuchepetsani. We need kuchepetsa visibility yathu kwa anthuwa tikenga tiditapita koma tilipo mozibisa zikhangati ndiwo omwewo pano we need to join them. Simama chilewo zimene ine chibwerereni kunoku ku South Africa kuno ndikuta zaka zambiri sinonepo ukwati wanthu aku South Africa kunali pi malocation chayima pamwamba pa galimoto sinaonepo amene anaona chabwino koma ineyo zaka zonse ndakhala kuno sinaonepo ukwati wankhoza ali pa chigalimoto kuno ndi machiro panga hala magalimoto 10 atukwati umene convoy zimene zazithe zimezicha kuno chokhanga ndi kwanyerera anthu ammaso. Pano pati muzizoti tili pa udani wambiri anthu apatsidwa no achekeredwa hatred. Pano peveni kulowa mu shop ukakhoti mu shop mu patiro pali muno wake wakuno machita kuopa kuyankhula chizungu. Pano mu taxi pena pali ponse pano pati kukhala anthu ogwida mantha tenti samalena akuluakulu. Zinthu zipamene zafika apa mpakuti tili ngati pa lockdown. We need to be very careful. Zinthu sizikuyenda bwino. Kani ine yakhomodwisa kwambiri abale aja kutengedwa chifukwa kuja ni kuja kwatsekedwa ku drive in ku Durban kuja ku repatriation center kuja atseka.
Ndenkani inomvetsa chisoni choti mabwana ena ndi anthu ena anyamukaso amene atsalira Durban kupita mmene uja akapeza kuti nkotseka akuluakulu zinthu zizili bwino. Komanso nkhani imene tikulandira yakumene akusiyidwa anthu ku Limpopo kuja ku Messina, it's worse than kumene analiko. Ndi akuluakulu mmene tunenera mchoti amene angakwanitse kumapita nthawi ndi yomweyi. Mabasi odzibukani kayakuzani wiki ya mawa after wiki ya mawa dikirani kunyamuka fa kukupita zinthu kutsogoloku sizili mokhala bwino. Out 3 months. 3 months imene adzepanganso another 3 months. Lachina lililonse izikhala ngati pate kwa iwo. Ndazina akachoka kuyendayenda kwawoko akamapita makwalalamu matageti izikhala anthu okuti no ma individuals. So amalala anzanga please. Tiye tikhaleni anthu osamala. Amene muli mapassport jambulani passport pa phone panu muziyenda nayo. Mukuma ndi boma sili kuvuta kweni boma ndimene mapangira basi. Koma papango panga intensify kagwiridwe. Aboma amagwira. Koma ntinene sono Cape Town kuno kunalibe zogwirana. Umatha kuyimisa galimoto ya polisi munthu ndikupasa lift kwakusiya kumene kupita. Panopa kungoona galimoto ya polisi umamenya kuona. Cape Town imene sizimachitika. Ndio ina akazi noti amagwira kale nkale. Not Cape Town. Cape Town samaenda upita mumaflat mwantu matutsa anthu maflat tione mapepa kunalibe zimenezo. Cape Town simamenya road block polisi mati tione mapepa kunalibe zimenezo Cape Town. Kuno apolisi timamwana omwe akumadya nawo igusi mama Nigerians kumaona kwabwera ali mwini from panopongo muno wa polisi ulo yudulo mushopu yokutuluka. Ndewe natsiti iwe samapseza anthu sikopseza anthu. This is a reality. Panopa ife tikuyenera kusamala kaendedwe kachitidwe kazinthu zathu. Tuwenera kuzibisa. Koma sikuti ndekuti tikuti pano ndoti tiba ufulu ya tiba ufulu kunokuba nopa ufulu wa munthu obwera wata South Africa kuno. Panopa uzitha kuchitidwa zipongwe pena pepa simene ungaende. Ndeti kuyenera kukhala ochenjera kungonota abafunika kuchita zina zake. Sunthapo yendera ina akuluakulu amene tingathe mapita tisipita. Ndikulandirabe ma message kwambiri kuti ife kwa uno kwavuta ya akuluakulu ndikumva tengawo neso ndimopitiriza amene mopitiriza suti ndikukhalira pano yayi. Koma chachikulu ndicho kuti tiyendipitizane ndibe kutumizirana mauthenga ochenjezana kumene sokwavuta musafoke ndikhalire mukunditumizira zimene zija ndimapempha muzitumiza ma video ngati kumaloko kwavuta kama sonkhana pena pake osaopa ya tumizani video ifwa kumene kuja tikayankhula nawo kutunda kuja amafuna umboni ineni mangotumiza video kwakuti kumeneko ndamatoke tiona tipanga bwanji. Komano isakhale ngati njira yokuti no muchoke mmanyumba mwanu kukakhala pena pake muti kampo muzunzika ndipo muzunzitsana chifukwa anthu ndi akuzunzika uko ku Messinako anthu ena azunzika paja ku Durban azitome kujapita kukhanga takaidi ndinganota akaida mtundu wanji sizili bwino. Ndena musatisapange dala tili bwino panga dala makampo fujo tufuna basi ya ulere muvulali ya basi ya ulere muzunzikira basi ya ulere anteno ndio zizira please. Sikuti ndiwankhula mwantudzi mama matama komano samalirana ana amene muli nawo zisamaliniso noka ngati mwaye muli nawo kuti mutha kumapita ndi ndalama zanu don't keep it in your pocket kuti mukwere basi ya ulere. Make sure muzipita tiyeni ndikwathu kumene kucha tisaope. Koma kuti tizunzika metu tizunzikiramo ngati iwewe kuzodera kwanu kuli bwino utokhala bwino thank God pemphera kuti Ambuye zomwe kwambiri. Koma ngati uzoti kwa kusuli bwino panga njira yokuti cheda ukajoina anthu ali ku Messina aja kumapita ku Malawi. Awayi take your own bus go straight to Malawi. Nima kunyadira na Malawi katenga amene mafuna ndipeleke pakali pano ndikameneka. Koma kuli zambiri zoti tipanga update. Anthu avulazidwa ndi zitunzi za mashopu za anthu chani. Koma we gonna keep on updating each other and encouraging kumene sokwatentha tizipanga fast kuti uku kwatentha zomwe kwambira Malawi pambiri Malawi patsogolo Malawi viva PMP viva.